Bom, ohin mós ha'u hakarak aproveita oportunidade hodi fó fali klarifikasaun ida relasiona ho entrevista ida ne'ebé horisehik loraik, kuandu depois de Konsellu Ministru, ha'u tun mai ne'e ha'u la kaer be dadus ida, mas mai, hanesan ita-boot sira sei de'it kámera ne'e mai, ha'u ko'alia ba mai sala. Ema loloos be selu ne'e hamutuk ne'e, primeiru ida ne'ebé durante simu hela pensaun, ho ida ne'ebé ikus, la'ós 39 mil, mas ema ne'e hamutuk 43 mil. Ne'ebé ida-ne'e mak atu klarifika fali de'it. Osan horisehik temi la sala. Maibé prosesu ne'ebé mak iha sai ona ba naran saida ne'e, ida-ne'e hamutuk 43 mil. 43 mil ne'e iha pensaun oioin, iha 24 anos balu, iha 15, 19 balu, iha 8, 14 mak barak, no pensaun sobrevivénsia mak barak. I iha ne'e mós, iha prestasaun pekuniária únika ne'ebé mak hanesan ohin mensiona ne'e. Iha prestasaun pekuniária únika ne'e hamutuk 5 mil, 5 mil e tal. Ne'e maka sei hetan mós direitu ba prestasaun pekuniária únika ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak informasaun atu fó sai ba públiku, katak informasaun ka númeru dadus ne'ebé horisehik loraik fó sai ne'e sala. Osan la sala, maibé númeru totál be benefisiáriu sira sala. Loloos maka ida 43 mil ne'e, la'ós maka ida 39 mil. Pelumenus ida-ne'e de'it maka hakarak fó sai. Ne'ebé maka atu paga iha fulan ida-ne'e, metade, saida, mais ou menos iha fulan ida-ne'e nia klaran, totál ne'e iha osan 49 milhões. Maibé husi 49 milhões ne'e, ne'e brutu, agora líkidu 44 milhões 294 mil 144 dólar 12 centavos. Ida-ne'e. Osan mak ida.